Gate míle fád ar ais, inniu é muid ag fáil an tún eile nu, fáinnig geal an lei. Tá anchos go na frásaí sa tún seo mar chéile, sinne me uair amháin iad agus an sin is féidir libh na nótaí a leannacht. Tine mu a chéad frása inis. Tine chéad físa D-E-F-F-F. E-F-A-A-B. En dan is sin éist. Agus an písa zeta A-F-D-E-D-D-D. An chéad frása eile A-B, A-B. D-ord, F-E-D. Right? Mátá sé deacaid áú an D-ord go dtí an F tóg ionál idir an dá nóta. Spéis sé níos éasca. An chéad líne eile F-A-F. D-ord, F-E éist. Agus inis bhaid seo a rá feice sibh go bhfuil an chéad dá líne eile díreach cosa leis na cín seo, agus go bhfuil an dá líne deire díreach cosa leis an tús. Cínnte sin go sé ar fád ar rólas agin inis, agus sinna me ó thuas go deire é go deas máil is féidir libh sé henam ná. Tuaig go deas ré agus tuaig ionál I mío chuile frása. Nis bíigh capta go chéidir eile. Slán.